บทนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ที่นี่เป็นวัดที่ Ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ, evaṃ dhātuyo cattāri sasamādantā, kesā lomā nakhā khī ca, ahaṃ vandāmi dhātuyo.